ngasi Manipur Top Channel gi mai ke di myam de special content ka tang myam de share tau jage duga myam si gi pau su adi yamna taning gani khanjabadi myam si gi content si special content amo ne lokho chara kana myam de share tau jabani aduga myam loi fok su tamina si aduga yamna maksu adi laibak thiba hai gadra myam si gi pau su duga myam su soidna myam gi apam wakhalo no comment box da comment thambira moina channel si gi mai ke di su myam de request tau jari aduga ngasi gi share tau jagadriba content si myam da hana sarakwa ma haijaramge Tokyo Olympic tagi namduna Michel uhenbikrabi Belarus ki sprinter Kristina Simanovskaya sigi matang sida myam su adi khangbiram lagni tawdu si hauju sigi matang sida global oina viral oiriba paw mu su oiribani myam loi fok taminasi bitek Handak luishin kiba Tokyo Olympic asigi ihan hana global news headline oi kibasi Uganda gi weightlifter ama Japan dagi Mangkhiba gi paw amasum Olympic ki event pangthokliba stadium singi mapana madi sanaroi singna lairiba games village ki akoibada Japan gi anti Olympic activist singna numit khudingi protest tawkibagi paw asini aduga ikon kon amandi khwai dikidi hena pukning nungsi khiba thawdu ama oina malem gi mipung khudima gi pukning su singsin khiba pawdi Belarus ki sprinter nupi ama Olympic asina maram oiraga maram da hanba ngamdana Poland asylum lawraga laikhibigi paw sini Kristina Simanovskaya Belarus ki sprinter ne amasum handaki Tokyo Olympic asida meter sama amadi meter sanigi lamjel sida qualify oiduna Belarus na Tokyo Olympic asigidama tharakpada yaurakhibi suknatagi sai kunmari khakta ngaribi athlete ni July 13 da maki ahanbai event oina Tokyo gi National Stadium da pangthokhiba nupi gi meter samagi lamjel sigi hitta saruk yabada second taraga mathoiga point nifuga tret senduna mari suba position taki masigi matungna mahak meter sanigi event asida amuk compete tawdabani adubo NOCRB Belarus Olympic Committee na mangonda meter sanigi lamjelasi withdraw ta holaga magna amukta su training tawrakidaba hana amukta su selakidaba meter 4x400 ki relay race ki event asida saruk yagadabani haraki Kristina na Belarus Olympic Committee gi wafam si yakide masidagi Belarus Olympic Committee na mahak Olympic adudagi withdraw tawraga khudakta Belarus halakna ba akan be pressure piraki magna matam kuina wan hona jarakpadugi pura ona taina bada Belarus Olympic Committee na mangonda tawrakli ba thawong Belarus National Olympic Committee official singamadi coach ki mathakta magna pen da yaning da ba madi maramdam Belarus ta hanba kiba phongdokpagi video ama Kristina Simanovskaya na mahaki Instagram thagalaki masidagi makhata na Kristina na masagi ayaba amata yauduna official singna makhoina pambi event amada namduna mahakpu saruk yahanana ba hotnabagi paw loinana mahakpu namduna Olympic asidagi withdraw ta holaga Belarus ta halakna ba hairakpa amadi mahakna maram namda hanba kijabagi paw singasi mathangi numit August ki amada Belarusian media na report rakhi masidagi maki paw si global news orakhi tang amada mahakpu namduna Belarus ta halan khinabagidamak Belarus ki official singna mahakpu airport ta purakhi oiriba phiba madura ka hena kijaba pokladuna Kristina na mahaki punsi asi Kodong thiningai oire makpu mateng pangbiu haibagi video amamu airport tagi Belarus ta leiba BSSF Belarusian Sports Solidarity Foundation da tharaki hairiba foundation asi Belarus ki nupi swimmer amana mahakna fanglakiba gold medal singadu yentholaga Belarus ta linkhatkiba foundation amakhangni loinana hauji dictatorship ki mawong da leiriba Belarus ki Supreme Commander Oiriba President Alexander Lukashenko gi President election adubu yaningdaba fonglokpada hawrakiba Belarus miyam gi mass protest aduda chawna saruk yakhiba foundation asina International Olympic Committee da Kristina Simanovskaya gi oiriba phiba madu khanganduna makpu mateng pangbina bhai jaraki
International Olympic Committee na Belarus Olympic Committee da thawdok sugi matang na hangbada Belarus Olympic Committee gi maikedi khumlakhiba paudamdi Dr. Singh haibigi matungina Kristina asi emotional amadi psychological pressure ama mayuknare maramasina makpo Olympic asidagi withdraw tohanbani asini adubo Kristina Simonovskyanadi Belarus ki official sing phongdoroklibu wafam adu aranbani mahak doctor amatada yengkhiba leitri hanis phongdokhi asumna Kristina bo Belarus ki official singna August amada Japan gi namduna Belarus ta halankinaba hotnarabusu tongan ba maike kyadagi pressure mayam lakpadigi mai pakidre masidagi Japanese government su Kristina Simonovskya gi damak security akan baseksin thorang ama lokhatki amaromda Western Europe ki lebakya amana Karigumba mahakna Belarus da hanba pamdrabasu makhoi ki leibak tu da asylum lawraga changjaba yagani haiduna Kristina bu support torki August anida Kristina Japan da leiba Poland gi embassy da satlaga magi leibak Belarus da hanbagi mahutta leibak tu da changjarage haijarubada khudakta Poland gi embassy na mangonda humanitarian visa pirakhi asumna mahak Tokyo Olympic yaururaba matungna maramdam Belarus da hanbagi mahuta August marida Poland thungduna leiba asida changjafam lawraga laikre adubo Kristina Simonovskyana haujuk mahakna Poland asylum lawraga lairabasu magi poknafam Belarus pudi aduki matu nungsi haina phongdokli amaromda handaki Tokyo Olympic asigi manungna Kristina Simonovskyana satakhiba thawong adubu International Olympic Committee gi President Thomas Bach amadi Japanese Foreign Ministry nasu deplorable and insignificant haina phongdokhi haujuk makhatana Kristina thokiba watho asigi marumda kari leibagi haina yenglakpada Belarus da haujuk tholiba political war asigi center of attraction asi Kristina na Oirabra habi wafam amasu malemgi akhang hai singna thamlakli sai kun gatere chupna leibak sigi supreme commander oina leiraklaba President Alexander Lukashenko gi mamang sahida pangthokiba election adu yaningdaba madi maki dictatorship ki mawong sa tharakliba lainga adu Belarus ki miyamna pamlaktaba kayasna maram oiraga election asigi mayokta Belarus miyam gi ihu ama horakhi election adu yaningdi amadi lebak sigi fajinkiba opposition gi political prisoners sing adu thadu o haiduna leba asigi maming leiraba sanaroi lising ani henbana sahi tawduna open letter ama pishin kibaduda yawkiba sanaroi singi marakta Kristina Simonovsky asu amani panba yaba mana amuk leibak sigi National Olympic Committee gi chairman sibu President Alexander Lukashenko gi masanupa ahalna oiri asigumba maram kaya asiki handaki Kristina watho asigi marumda haujik tapna singthorakli adubu sanaroi amana malem gi khwaidigi sawa sporting event ama oiriba Olympic haibisida saruk yaruraga masagi poknapa maramdamda hanba kijakiba haibisimakti atabu kudimaki thamoida nungaitaba amadi pokhalli haibisimadi sumle haibisi handaki Tokyo Olympic asida saruk yaba lakhiba Belarus ki sprinter Kristina Simonovskyana mahak maramdamda hanba kijare asylum lawraga Poland changjagi haibada Poland gi embassy na harauna yakhiba madi sanaroi asina Poland hek thungbaga miyamna mabu harau tayamna unakhiba asina achauba khudam amadi oiri hainasu ngasigi content asina makhatana phongdorai adu miyamai pathojaki so hiblan to be yours miyamna ngapigini aduga miyamna sigi content sita bibulura matumda miyamgi wakhalona kari lebibigi habda sungsoi sudra comment box asu miyamgi wakhalona share to biram hainasu sinel sigi mekedi thamjari du miyam hojgoinadi matang saida lusinjrage anaunabu ipausu miyamda update pizarake matam gi miyam ngamini si hainasu sinel sigi mekedi miyamna request tawjari thank you